a gannoedd y fideos gwirion, rhyfedd a newydd ar ein channel YouTube ni, ac ar gael i'w gweld drwy'r byd i gyd. Ond be mae'n ffrindiau dros y dŵr yn feddwl o'r rhain? Newid ceraid o Gymru. 150 blwyddyn roedd yr Gymraeg wedi dod i'r ariannin. Na i gweld nawr Sleid Alex a Jordan. Wythnos dwytha, welson ni Alex, Jordan a'i ffrindiau'n adeiladu sleid ddŵr yn yr ardd. Corff mawr, dyn nhw. Pwy yn ei meddwl cywir y fas yn mynd mas yn edrych fel na? Da ni ddim rhy siŵr faint gyflym fydd o fynd. Head nice. Ia, man. Dwi'n Jamaican dyn nhw. Dio ddim yn job cael mes yma, so o pob, really eisiau dod. Dwi'n mae'r genrad yn mewn. Dwi'n mae pob yn helpu chwarae teg nhw. Waw. Fi'n mewn bod yn ffrindiau ar ein. Dwi'n neud rhan pwll yn diwedd yr sleid. Wel, ffordd peth I fynd cyn iddo fe edrych yn unrhyw beth fel slide. Mynd I cymryd oes yn dweud. Hwn di'r tro gyntaf da ni wedi siw. Dwi eisiau gwan hwn. Dwi eisiau gwan. Waw. Ar y blwm yn ffordd gwyn o. I'r pwll yn gefn. Pac twrist newydd yn y Gogledd Cymru, Dwi eisiau mynd. Really cool. Peth mwyaf cool fi erioed wedi gweld. Amazing. Da iawn, boys. Ond dim dyna'r unig wers wsos dwytha. Roedd Gethin yn dangos sut I greu bwrdd coffi allan o balet. Pobl creadigol iawn I gael tro. Yr episode DIY hwn, yfe? Creu water slide eich hunan, creu bwrdd eich hunan. Fydd hwn yn brosiect sydyn a fyddai wedi gwblhau o mewn awr. Wrth y modd yn lle beth yn dwi'n hoplas yn gwaith coed. Joban gyntaf ydy torri'r strips yma I ffwr. Mae gen I palet yn yr ardd. Dylse fi wneud hwnna, fi angen bwrdd coffi. Achos bod y staples yma mewn cyflwr go lew, maen nhw'n mynd I fewn, mae'r ei talwyd eisiau tap bach iddyn nhw. Simple iawn. Mae'n gwell bod yn simple. Yn gwella yma. Misir dwywaith, torri unwaith. Coffi fi, allan o palet, di. Waw. Mae fy ffôn wedi marw. Ac yn ola, cawsom olwg ar brosiect arbrofol sbectol gyda cwmni'r Fran Wen ac Andelas. Be ffwc, dwi'n... Na, doedd ganddyn nhw'n syniad be oedd yn mynd ymlaen chwaith.